Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Satrio Adi 21. Di sini di depan saya ini ada motor Jupiter MX. Saya baru beli ini motor cukup murah tapi banyak dangdosanen, banyak yang harus dibenerin. Salah satunya yaitu dia air radiatornya jatuh sama mesin guys, sama oli. Jadi warna olinya lihat. Nah, warna olinya. Warna olinya ada apa? Keabu-abuan, harusnya kan hitam. Terus di dalam rumah kupling juga harus diganti karena ada bunyi kelotok-kelotok. Sebelum saya beli sih udah dicek ya olinya, oh hitam, berarti air radiator nggak jatuh sama mesin. Ternyata setelah saya buka covernya, ini komplit ya, ada covernya. Si air radiatornya nggak adaan, kosong. Terus saya isi, terus terus ini apa, cepat cepat nggak adanya, cepat saatnya. Si air radiatornya terus menurun. Pas saya lihat di oli ya, ternyata warna olinya sudah berbeda. Terus udah itu aja sih, cuman ini dan seal itu, seal water pump bisa jadi seal water pump atau juga bisa jadi namanya eh packing packing water pump yang udah jelek gitu guys. Itu semua tuh harganya pada murah sih. Ini akan pas kupling jadi paling 50 ribuan, sama kuplingnya 150-an. Terus seal clamp atau packing seal clamp, seal water pump atau packing water pump itu cukup murah juga. Oke, mari kita cobain ya. Murah tapi ya cukup lah. Nanti kalau dijual lagi bisa jadi naik ya. Karena saya mau apa? Ngebetulin sendiri guys. Itu guys suaranya. Coba lagi. Nah, suaranya masih ada di sini sih. Itu guys suaranya guys. Cukup halus sih suaranya.
Anjing.